Aɣerbaz n tussna. Deg yiwet n teẓgi icebḥen aṭas, ittidir Silas d Daris. Kullec yella di teẓgi-agi, anida yal wa ittidir akken yebɣa. Ay arrac, acu txeddem tselmadt Wiza? Taselmadt Wiza tetteddu deg ubrid-is ɣer uɣerbaz n tussna, anida tesselmad. Deg ubrid, tettmuqul ccbaḥa n ugama i izeynen s tizzegzewt-is d nnesma iẓiden. Acḥal yecbeḥ ugama! Yani yettraḥ ack-it. Di teẓgi-agi icebḥen, Daris, Silas, Lulu d Zizu ttfarasen am yal ass deg wurar, meqbel ad ruḥen ɣer uɣerbaz. Zizu yettban am wakken illuẓ, itett aṭas, ama d aɣrum, d ccikula, d kawkaw. Itett, itqirr icelman akkin akka. Aɣerbaz n tussna. Daris yettneggiz. Ciṭ kan akka yeḥbes. D acu t-iqerḥen? Ah, d aẓru i yufa. Yettfuḥu. Taḥli. Ijeǧǧigen-agi acek-iten. A Daris, acu yettfuḥun dinna? Lulu, Lulu, d isebbaḍen-iw i yettfuḥun. Ay yettfuḥu yakk umkan-agi. Acu-t uxeṣṣar-agi? Ttun ur wwin ara tafrast. Ack-itt, ack-itt, ack-itt. La, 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 la. La, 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 la. Wakka, d acu-t wagi? Wakka d-iteqqiren? Wakka d-iteqqiren? Wakka d-iteqqiren? A Zizu, Zizu, walaɣ-k, keččini i t-iḍeggren. Amḍiq am wagi ilaq ad yili zeddig, ad nesseḥbiber fell-as. Ay arrac, tafrast ma teččar d iḍumman, tetteqqir-d lfuḥa. D ayen aɣ-d-ittawin iɣerdayen, tizit, izan. Ufiɣ-d acu n temsirt ara sen-xedmeɣ i yinelmaden-iw ass-agi. Ass-agi ad nelmed ɣef yigem usriḥi. Azul a Massa. Azul ay inelmaden-iw. A Massa, d acu d-ittfuḥun? D ṣṣeḥ a Lulu, d lfuḥa n ugudu-nni i d-iwwḍen ar dagi. Ɣef wayagi, ur ilaq ara ad teṭṭeggirem iḍumman d ixuččan di yal amkan. Ittḥeḍ azidan. Zizu iṣubb aqerruy-is si leḥya, issusem kan, yeẓra d acu yexdem. Ihi tura ay arrac, lawan ad nebdu tamsirt-nneɣ ɣef xemsa igman uḥulfu. D akemmel. D anwa ara yi-d-ismektin ɣef yigman i nelmed? Nekkini, nekkini a Massa. Keččini a Silas. Neɣra iẓri. Tḥerceḍ. A Massa, a Massa. S wallen nettwali kullec. Swaswa tḥercem, d acu nniḍen? Tikkelt-agi ur ttuɣ ara a Massa. Nelmed agam uneɛruḍ. Silas amṭara lqut. Tḥercem, tḥercem. Akka i ken-ḥemmleɣ. Imi tceffum ɣef temsirin i nlemmed. Ih a Massa. Silas, nekkini d anelmad uḥric. Ufiɣ-tt-id. Ahawsan ay arrac. Berkat awal gar-awen, d lawan n temsirt. Sɣet-iyi-d. Ih, a Massa. Ass-agi, ad nelmed agam n usriḥi. Daris, sel-iyi-d. Ih, a Massa. Ihi, rriḥat keččment seg wanzaren. Anzaren ferqen rriḥat telha, diri-tt, rriḥa n wučči, rriḥa n ijeǧǧigen. Tafrest. La poubelle. سلة المهملات. Llim. Un citron. ليمونة. Ayaziḍ. Le poulet. الدجاج. Izeǧǧigen. Les fleurs. الأزهار. I wakken ad nesriḥ, ilaq ad nejbed nnefs s wanzaren. Akka, Massa. Ih, a Daris, akka. Ih, a Massa, s wanzaren ad nesraḥay. Tura, ad wen-ɣelqeɣ allen-nwen, yal yiwen deg-wen ad s-d-fkeɣ taɣawsa ad tt-yesriḥ, ad nwali ma tt-id-yefren d acu-tt. Ad zwireɣ deg-k a Lulu. Massa, kullec d ṭṭlam, ur ttwaliɣ ara. Mačči d tiwalin ara twaliḍ, tesriḥeḍ-d asriḥi. Lfuḥa-agi, am tin akken n ṣṣbeḥ-agi. Ah, tettfuḥu, ah, tettfuḥu, d agudu, d agudu. Swaswa a Lulu. Twalam ay arrac? Agudu ay yettfuḥu. Ad d-nini ay yettfuḥu. Mačči ḥaca agudu, aṭas n wayen nniḍen i yettfuḥun. Lfuḥa. Les mauvaises odeurs. الروائح الكريهة. Nnuba-k a Daris. Sriḥ, tiniḍ-iyi-d ma telha neɣ ala. Diri-tt rriḥa-nni-ines. D ṣṣeḥ a Daris. D afermaǧ n camembert. Rriḥa-s ur telhi ara. Maca ur tettfuḥu ara. Ad d-nini diri-tt rriḥa-s. Diri-tt rriḥa-s. Aṭas n wayen nniḍen i yellan akka. Yir rriḥa. Les odeurs désagréables. الروائح السيئة. Zizu, ini-d d acu tesraḥeḍ? Yettraḥ ack-it, yettraḥ d tiḥlawatin. Sraḥeɣ ula d ijeǧǧigen. Di temsirt-nni iɛeddan, nwala-ten s wallen. Di temsirt-agi, nesraḥ-iten s wanzaren. Igerrez, keččini tfehmeḍ akken iwata tamsirt. A Massa, tura ad ttarraɣ ddehn-iw mliḥ. Ayen isɛan rriḥa yelhan, nḥemmel ad t-nesriḥ. Neqqar-d, ittraḥ ack-it. Ittraḥ ack-it. Cwi kan, aṭas n wayen nniḍen i yelhan. Rriḥa yelhan. Les bonnes odeurs. الروائح الطيبة. I kečč a Silas, d acu tesraḥeḍ? D acu yettraḥ ara? Tura ad ak-d-iniɣ. Ur tezmireḍ ara ad tesriḥeḍ, acku aman ur sɛin ara rriḥa. Ih, a Massa. Teẓram ay arrac, tella rriḥa yelhan, tella rriḥa n diri. Akken daɣen, illa wayen ur nesɛi ara yakk rriḥa. Ad d-nini ur isɛi ara rriḥa. Ur isɛi ara rriḥa. Ur yettraḥ ara. Inodore. عديم الرائحة. Tamsirt-nneɣ telḥeq-d ɣer taggara, ilaq ad terrem ddehn-nwen. S wanzaren, nesraḥay. Ay arrac, ma yella d yir rriḥa, amek ara d-nini? Wa massa, yettfuḥu, yettfuḥu. I ma yella telha? Tedriḥi askis. Isem-is wagam i nelmed ass-a? Agam usriḥi. S wis nesraḥay? S wanzaren, a massa. Tḥercem, ferḥeɣ yes-wen. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n temsirt-nneɣ. Kenwi ay arrac d-ittabaɛen aɣerbaz n tussna, tzemrem ad txedmem ayagi deg uxxam. Ǧǧiɣ-awen lehna.